Glórias a Deus, aleluia. Salmo 42. Como el ciervo brama por las corrientes de las aguas, así clama por ti, oh Dios, el alma mía. Mi alma tiene sed de Dios, del Dios vivo. Quando vendré e me presentarei delante de Deus. Foram mis lágrimas, mi pan de dia e de noite. Mientras me dizem todos os dias, ¿dónde está tu Deus? Me acuerdo de estas coisas e derramo mi alma dentro de mim, de como eu fui com la multitud e la conduje hasta la casa de Deus, entre voces de alegria e de alabanza del pueblo em fiesta. ¿Por que te abates, oh alma mía, e te turbas dentro de mim? Espera em Deus, porque aún he de alabar-le, salvação minha e Deus mío. Deus mío, minha alma está abatida em mim, me acordarei, portanto, de ti, desde a terra del Jordán, e de los Hermonitas, desde el monte de Mizar. Abismo llama a outro a la voz de tus cascadas. Todas tus ondas e tus olas han pasado sobre mim. Pero de dia mandará Jehová su misericórdia, e de noite su cântico estará comigo. E minha oração ao Deus de minha vida. Direi a Deus, roca minha, por que te has olvidado de mim? Porque andarei eu enlutado por la opressão del inimigo. Como quem hiera mis huesos, mis inimigos me afrentam, diciendo-me cada dia, ¿dónde está tu Deus? Por que te abates, ó alma minha, e por que te turbas dentro de mim? Espera em Deus, porque aún he de alabar-le, salvação minha e Deus mío. Amém. Graças a Deus, graças a Deus.